Oke okay, bosku, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku Ini saya mau balik lagi ya, mau balik lagi ke Indonesia bosku ya Kemarin masuk berapa hari aja mau pulang dulu ini ada keperluan bosku Jadi ini saya berangkat pagi-pagi ya bosku ya Pagi-pagi saya berangkat pukul jam 5 Sampai sini jam 6 ya Ini lift pun masih belum hidup ya ini pagi-pagi. Kedai-kedai -pagi. pun masih belum hidup semua ya. Belum pada buka, masih pada tutup semua. Kedai-kedai, kedai makan, kedai baju semuanya masih pada tutup ya. Lift pun masih belum hidup ini Bosku. Jadi nanti saya mau memberikan apa syarat buat WNI atau pelancong masuk ke Malaysia Bosku ya. Terbaru 2023. Semuanya masih pada tutup, Bosku. Karena masih pagi-pagi ya, ini ya. Jadi ceritanya ini saya sudah beli tiket PP, Bosku ya. Sudah beli tiket PP, tinggal beli boarding pass aja ya. Tinggal beli boarding pass 21 ringgit, Bosku. Woi, seramai ternyata di sana bosku. Tempat pembelian tiket atau pembelian boarding pass ya. Ternyata sudah ramai di atas semua. Padahal masih pagi ya, kok oh, ramai kali. <Susuk> Jadi ceritanya ini. Dari pihak imigrasi Malaysia penjual tiket ini dia mengutamakan orang Malaysia dulu bosku. Jadi yang beli tiket online itu didulukan dulu ya. Selepas itu siap nanti baru warga Indonesia. Dia mengutamakan warga ya, Malaysia dulu seperti biasa ya bosku ya. Jadi yang sudah pernah masuk pasti sudah pada tahu kayak eh, mana. Sebelumnya tolong bantu like dan komen dan subscribe bosku ya Biar makin semangat untuk memberikan informasi-informasi apa syarat masuk ke Malaysia bosku ya masih pada antri untuk pembelian tiket bosku ya pembelian tiket atau pembelian boarding pass ya kalau untuk harga tiket kalau balik ke Batam ya aduh masih pagi ternyata untuk harga tiket tiket aja 100 ringgit bosku ya kalau sama boarding pass berarti 121 ringgit ya Sudah mulai antri, panjang ini oke. Bosku, aku akan menjawab pertanyaan-pertanyaan: apa syarat masuk ke Malaysia buat pelancong atau WNI? Ya, bosku, ya, syarat masuk ke Malaysia, kita harus mempunyai pasport, ya, bosku, ya harus mempunyai pasport minimal itu hidup jangka waktu satu tahun jangan 6 bulan dibawa masuk ke Malaysia bosku ya nanti pasti kena tendang itu jadi syarat harus kita harus mempunyai pasport sama kita bawa uang tunjuk ya bosku ya kita masuk ke negeri Malaysia pas Singapura kita kalau nggak bawa uang itu pasti ditendang gitu hmm. Pasti nanti ditanya ya kadang-kadang ada yang ditanya kadang-kadang enggak gitu bosku Takutnya nanti ditanya kita nggak bawa uang nanti positif itu ditendang ya jadi syaratnya itu aja kita beli tiket kita bawa uang nah itu aja uang seribu ringgit atau uang rupiah itu tiga ribu lima ratus dikali seribu rupiah bosku syaratnya itu aja masuk ke Malaysia buat WNI atau pelancong ya kita masuk mau lalu Batam mau mau lalu Jakarta apa dari Surabaya itu enggak masalah bosku mau lewat mana-mana bebas nggak harus lewat Batam ya mau lewat mana-mana terserah bebas itu nggak ada larangan jadi syarat ke Malaysia itu aja bosku kita beli tiket bawa paspor bawa uang tunjuk aja uang tunjuk minimal 1000 uang tunjuk itu untuk biaya kita hidup di Batam gitu eh kok di Batam di Malaysia gitu bosku atau uang cacan gitu, takutnya nanti ditanya Aha, silap, silap. dari imigrasi Malaysia itu nanti. Kalau enggak bawa, pasti ditolak. Itu bosku ya, jadi informasi gitu aja, bosku ya. Kalau masalah pertanyaan-pertanyaan apa, ketika kita masuk di imigrasi, silahkan dicek di video aku yang lama. Itu banyak, bosku, di video aku yang lama itu banyak. Apa pertanyaan ketika kita di dalam imigrasi Malaysia? Oke, okay, jadi informasi kayak gitu aja ya bosku ya. Kalau kurang paham apa kurang jelas silahkan komen di bawah ya. Nanti pasti aku jawab bosku ya. Untuk sebelumnya tolong dibantu like, komen, dan subscribe bosku ya Biar makin semangat untuk memberikan informasi Apa syarat masuk ke Malaysia Untuk tahun 2023 yang terbaru ini ya bosku ya Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.